Nak zaman kini ko ndak ado utak sagalo doh. Nak payah urang gaek mambalian baju untuak inyo, nyo corek-corek tu, pas tamat tu. Aku sekarang lulus. Apo nan lulus dah ni, ampia-ampia nan leko, atau utak ah, nan kuang, kian kadiang ka rancak tah. Anak gadih kini ko sabananyo jongkek pai kalua pakai tank top sajo, katiak babulu tu, pakai sarawa pendek, nampak lah tukak kurok sadolah nyo. Abang godain adek. Eh, putiak karambia kau, dontak tu pusuak lah kau, ndaknyo kali gaman tabik di bilih den kau mah. Anak gadih kini ko sabananyo gata, apo tren itu lah baikuikan, Bang, goyang oles turun naik, Bang, kau tinggal turun naik, kau tinggal turun naik, turun naik terus. Eh, antu suluah dek kau, gata baa lah kau jadi urang ko, apo nan turun-turun naik dek kau ko gata. Anak gadih kini ko kalau lah putuih tu cowok lah bantuak urang gilo tu mah, manangih ka manangih sakarajo. Model nak ado lah laki-laki lain dek nyo tu. Abang, aku tak bisa melupakanmu. Eh, agih dek kau dah langguh pungguang tu ko, pakak baa kau jadi batino ko ingak, eleh kau ah. Anak gadih kini ko nak ado nan segeh parangai, satiok lah urang mati karancak tu. Karajo pai manjongkek, namun sanang lah cilik tu di rumah tu. Mama, aku keluar. Apo nan kalua dek kau ko, ado ampia-ampia lah kau ko. Namun sanang baa lah cilik kau di rumah, kau di rumah kau, ka tolong urang gaek kau masak karancak tu, buliah pandai lo kau mamasak. Tapi kau balaki cilik kau mamasak, kau dak pandai dah. Tu nak ka mungkin kau balaki doh. Den onyong-onyong lo kau, kau. Mu sanang baa lah cilik kau lah, maraman cilik kau ko mah. Anak gadih kini ko sabananyo jongkek, ketek-ketek lah bapacaran tu. Pai jo laki-laki, pulang tangah malam, kadang pagi gai. Abang tolong becekin adek. Eh, karapai dek kau dah langguh pungguang tu ko, buncik parik kau tu baru taraso ka tabik di bilih den dek kau ko mah. Anak bujang kini ko hati samo jo ciriak ayam. Disakiti dek cewek saketeknyo lah, curhat manangih-nangih, maluluang-luluang lo ka tu mah. Aku tak bisa diginikan. Eh, cimpo urang dah, ado nokak tabang lah ko, pakai salorok dah lai, pakak urang ko. Anak gadih kini ko saban ari sibuk jo HP sato, nak tantu dek nyo karajo ciek lah ro. Disarayo mamasak banyak lo alasan dek nyo tu. Aku takut minyak panas, nanti lecet. Eh, cirik kudo dek kau, lemek-lemek ka karampang tu. Bukan mamasak ka tak pandai baa lah ka balaki ka itu tah. Anak gadih kini ko kalau lah jo cowok tu abih ari dek tu mah. Nak tantu ari nak sanjo dek nyo ro. Nak takana jalan pulang dek ro. Abang, adek masih kangen, nanti aja pulangnya. Eh, kapurik dek kau den tubuah kalau kau pohonyo-honyo lah kau pulang lah kalau kau pakak. Anak bujang kini ko sok-sok lo gai, ape-ape Cino tu, Xiaomi, Asus. Ongeh lo gaya ka tu mah, apolagi nampak cewek. Sok chatting, selfie, kuak-ikuak lah. Encik kalere lah rame-rame kantang-kantang tu, ko maraman tu, urang caliak ko, biaso se lah gaya tu lah pudin. Anak gadih kini ko karajo mangaluah ka mangaluah, apolagi men tu tibo tu lah. Maluluang-luluang, eboh lo urang sakampuang dek tu mah. Abang, adek, sakit pinggang. Eh, sabuik karambia dek kau, gisa-gisan ka sinan tu ko. Batino je bantuak itu nye, pakak. Anak gadih kini ko kalau lah di muko cowok lah, kalua jurus manjo-manjo tu mah. Jalan lah nyo saketek nyo indak licin dah tu. Abang, tolong bimbing adek. Eh, katepong bisuak dek kau bajalan se lah ka sorang, mati karancak se baa lah kau, kau dah hampeh kau leko.